Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз, еиҳа зҿлымҳара змаз ахҭысқәа реихшьаала еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы: оперативтә штаб адырра ҿыц, акарантин аамҭазы ҳа ҳҭнықалақь аԥсҭазаашьа, ишәҭышу мамзаргьы ашыцтә мҽыша, иахьа адунеи зегь аҟны иазгәарҭоит Иаса Қьырса Иерусалим инеира амш, аныҳәа ду аламҭалаз архимандрит аб Дараҭбар иҿцәажәара. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа, ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иахьазы адунеи иқәынхо ауааԥсыра зыргәамҵуа, еиуеиԥшым амассатә информациатә хархәагақәа, асоциалтә ҳақәа рҟны зегь раасҭа излацәажәо жәабжьуп акоронавирустә инфекциа. Иҟоу аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, адунеи аҿы акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара миллионҩык иреиҳауп. Ачымазара аҟынтәи ихәышәтәуп 400 нызқьҩык инарзынаԥшуа. Урыстәыла акәзар, акоронавирус зыхьуа 13 нызқьҩык рҟынӡа инаӡоит. Ари амчыбжь азы ҳтәылаҿгьы хҩык ауааԥсыра ари ачымазара шрыхьуа шьақәырӷәӷәан. Уажәы шәыдаагалоит Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус ҿкыра ацәыхьчаразы оперативтә штаб иҟанаҵо аҵыхәтәантәи адыррақәа. Здравствуйте. Оперативный штаб по защите населения от коронавирусной инфекции продолжает своё вещание. Ситуация на 12 апреля следующая. Двое пациентов с подтверждённым диагнозом коронавирусная инфекция находятся в центральном районном госпитале города Гудаута. Состояние их остаётся средней степени тяжести с незначительной положительной динамикой. Пациент 1925 года рождения, также подтверждённым диагнозом коронавирусная инфекция, находится на самоизоляции под наблюдением специалистов, получает всю необходимую терапию. Состояние расценивается как относительно удовлетворительное. За прошедшие сутки тестирование на коронавирусную инфекцию прошли пять человек. У всех у них диагноз не был подтверждён. В очередной раз призываем всех граждан соблюдать режим чрезвычайного положения. Просим вас не выходить из своих домов без острой необходимости. Амчыбжь ахыркәшамҭазы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аԥкратә уснагӡатәқәа рыԥҟарра еилазгаз рзы административтә ҭакԥхықәра шышьақәыргылахо ала адекрет инапы аҵаиҩит. Уи инақәыршәан, ҳазну ашықәс мшаԥымза 11 инаркны аҭагылазаашьа ҷыда хыркәшахаанӡа ауааԥсыра азин рымаӡам амҩадуқәеи, амшын аԥшаҳәеи, ашҭақәеи, апаркқәеи, егьырҭ ауаажәларратә ҭыԥқәа рахь ацәырҵра. Убасгьы арахь иаҵанакуеит адинхаҵаҩцәа. Ишаадыруа, иахьа адунеи зегь аҟны иазгәарҭоит Иаса Қьырса Иерусалим инеира амш. Аԥсуаа ҳҿы ари ишәҭышу амш ҳәа иашьҭоуп. Амшаԥы аламҭалаз адунеи иқәынхо ақьырсианцәа ари аныҳәа ду аҽазыҟаҵара иалагоит. Ичгоит рхәыцрақәа, еилдыргоит рдоуҳа, дырӷәӷәоит, иматанеиуеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ауааԥсыра ирцәыуадаҩзар ҟалап, иԥшьоу аныҳәазы аԥшьаҭыԥқәа рахь анеиразы аԥкрақәа ахьалагало. Ҳтәылаҿы акарантин аналагалаха ашьҭахь Аԥсны амитрополиатә ԥшьа ахеилак ахантәаҩы архимандрит аб Дараҭбар анцәа иашьапкра онлайн ала ауааԥсыра ирбартә еиԥш имҩаԥигоит. Аныҳәа ду аламҭалаз иарбан бжьгарақәоу ажәлар ириҭо, ҳаҽимаҳдеит иара. Ишдыру еиԥш, ҳтәылаҿы хәажәкырамза 16 инаркны иалагалоуп акарантин. Шәара актәи амш инаркны иаҳдыруеит, уи шәықәныҟәоит. Насгьы онлайн ала ауааԥсыра ирбартә еиԥш, анцәа имҵаныҳәара мҩаԥыжәгоит. Иахьагьы адунеи аҿы ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит аныҳәа. Ишԥамҩаси убри шәара шәҟны? Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Иаҳзыӡырҩуа зегьы абзиара шәымаз. Ҳәарада, иахьатәи аныҳәа уи ақьырсианцәа ҳзыҳәан акрызҵазкуа акоуп. Насгьы, ишдыру еиԥш, ҳаԥсуаа, ҳара нас ажәытә қьырсианра ныҟәызго жәларуп. Уи азыҳәан аԥсышәала иахьатәи аныҳәа убыс иашьҭоуп, Аиа Абаиа ҳәа. Иахьатәи амш аҽны аҩнқәа ажәытәан идырԥшӡон, иахьа ус еиԥш аҭагылазаашьа ҳамам, аха нас ажәытәан идырԥшӡон амшаԥышәҭ ҳәа изышьҭоу ашәҭала. Абри зегьы зхысҳәаауа убриоуп, ҳәарада, иахьа нас аҵас анаҩсангьы аԥхьа игылоу аныҳәаԥхьыӡоуп. Афон Ҿыц аныха аҟны, амонахцәа рныҳәарҭаҟны, уи нас ҳара ҳныҳәара уи иҵегьы еиҵыхуп, уи зегьы аинтернет аҟны иаҳзыҟаҵаӡом, аха ихадоу есқьынагьы иалаҳархәуеит ауаа. Иахьагьы асааҭ 10 рзы аныҳәара ҳалагеит, иԥшьоу алитургиа ацқьа Иоанн ахьҿы иаԥиҵаз ала. Нас, шәымбои, нас убри инымҩаԥаҳго сара саԥхьа аҭел ықәзароуп, избанзар избалароуп ауаа зегьы, аныҳәара иалахәыз. Иахьа раԥхьаӡа акәны ахыԥхьаӡара даараӡа ирацәан, шәара шәазхәыц, 100 рҟынӡа иҩеиуан. Насгьы аамҭа анцо хәыҷык санахәаԥш, акырӡа иҭабуп ҳәа зҳәазгьы рацәаҩхеит. Хьаас исымаз сара нас ираҳауоума, иаҳҳәо зегьы раҳауоума, еилыркаауама, рхы аладырхәыртә еиԥш. Избанзар, ари аицныҳәара анысҳәо, ҽакы ус ргәы иаанагоит, амни аинтернет аҟны унҭаланы, убра џьара символк ааныжьны, мамзаргьы абзиара ҳамаз, мамзаргьы амин ҳәаны ҳа, ус акәӡам ари аныҳәара иаанаго. Ари аныҳәара иаанаго, абас еиԥш иҟоу форматла, абарҭ ауаа рызегь иашьцырцылеит, асааҭ 10 индыркны 2 сааҭк еиԥымҟьаӡакәа ҳазегьы ҳаицныҳәоит. Агьыс, нас убри аԥкарақәа абри аныҳәа ду аламҭалазы иахәҭаны ишәыԥхьаӡома шәара? Иахьа аамҭа ҳазҭагылоу ҳахәаԥшроуп. Избанзар, ҳара нас аԥшьаҩцәа уи анцәа даҽакала ҳимшаӡеит. Ҳаргьы ҳуаауп. Абри ауаа знысуа зегьы рчымазара, рхьаа, ргәаҟра, саҭамыз ихысҳәо аԥсра, абри зегь ҳаргьы ҳахысуеит. Дыԥшьаҩуп ҳәа, мамзаргьы дхәаџьоуп ҳәа ачымазара иахымсц аӡәгьы дыҟаӡам, мамзаргьы имԥсыз аӡәгьы ҳаҟаӡам. Ирыцҳарангьы ҟалеит, ишаҳбо еиԥш, иаҳҳәап, Сербиа ақьырсиан ныха аҟны амитрополит иԥсҭазаара далҵит абри ачымазара иахҟьаны. Иаҳдыруеит Украина зегьы еицырдыруа амонахцәа рныҳәарҭа ду, Киево-Печортәи лавра ҳәа изышьҭоу, ижәдыруеит, нас уи ажәытәӡатәи зқьышықәса хыҵуеит. Изхысҳәаауа убри иахагылазгьы мызк аԥхьа нас, иара игәаанагарала ус иҳәар иашоуп ҳәа иԥхьаӡазар акәхап, ауаа зегьы дрыԥхьон, акы шәацәымшәан, зегь шәааи ҳәа, абас ауаа ирылеиҳәон. Иахьа иара ихаҭа абольницаҟны дышьҭоуп, рыцҳа, иара ицхраауаз даҽа епископгьы уа дышьҭоуп. Уи анаҩсан, Урыстәыла, Москва иаҳа изҿлымҳа ианалагаз ирацәаҩхеит аԥшьаҩцәа ичымазаҩцәахаз. Уи анаҩсан, ишәымбои, иацы зегьы ҳаԥхьеит, Ингушетиа иахагылаз нас аԥсылманцәа рхада, реиҳабы иԥсҭазаара далҵит абри ачымазара иахҟьаны. Уи иаанаго иоуп, уи ҳара иҳавсӡом ҳаргьы, анцәа имаҵ ҳуазаргьы. Ҳәарада, уажә еиҳараӡак ихьанҭаны азҵаара иқәгылоу амшаԥы, ижәдыруеит, нас, избанзар, амшаԥы уи ихадоу ныҳәоуп, еиҳараӡак ауаажәлар аназааиуа. Уажә иаҳҳәап, сара Афон ҿыц сахьыҟоу, нас сара сныха амаа зку иаду ауаа, 200-ҩык ауаа ыҟоуп, 200-ҩык. Урҭ зыӡбахә сҳәо 200-ҩык ауаа, уи здинхаҵара здыруа, есымҽыша аныҳәаԥхьыӡ ҟазҵо, зыгәҭыха зҳәо, зҳәаз еиԥш. Аха амшаԥы аныҳәаҽны убырҭ рнаҩсангьы, ишәымбои, зқьҩыла ауаа ҳзааиуеит. Избанзар, иҟоуп ирацәаҩны ақьырсианра нас аӡәы иӡаахуа, аха еиҳараӡак шықәсык знык ақьырсиан ныха бааш амҵан инеины иныҳәо. Ус ауми? Убырҭ ирацәаҩуп есқьынагьы абри амшаԥ аҽны. Убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит, абра хәыҷык ҳаизхәыцны, ҳаилибакааны имҩаԥгатәуп, избанзар, ара анцәа иԥышәара ҳара аӡәгьы азин ҳаимҭаӡеит. Шьоук убас ҳгәы иаанагоит зны-зынла, нас анцәа дхоуҵозар, анцәа инапы саными, сара ишысыԥхьаӡо иҟасҵоит, аӡәк иҳәаргьы сазыӡырҩӡом ҳәа убас азнеишьа, уи анцәа иԥышәароуп, избанзар, анцәа иԥышәара аҭахӡам. Хәыҷык аизыӡырҩра аҭахуп. Ауаа зегь зықәшәаз ауп ҳаргьы ҳзықәшәаз. Ари адинхаҵара зҵаароуп, ари ачымазара зҵаароуп. Ауаҩԥсы еиҳа ихаданы анцәа ду иаҭәеишьаз иԥсҭазаара аԥхьа иргыланы, анаҩсан ихадоу ахшыҩ. Уажә сара схаҭала анцәа дхасҵоит, уи сызцәшәо егьыҟаӡам, аха сара исыхҟьаны исҭахӡам сара аӡәы дычмазаҩхар. Иахьа нас аҳәынҭқар иаҳхагылоу ирыдыркылаз зегь жәбоит ақәҵарақәа. Уи ззыҟарҵо аҳәынҭқар ус ихәҭоуп, избанзар, уаҵәы анцәа иумҳәан, аха ас еиԥш иҟоу ачымазара егьырҭ атәылақәа рҟны ишыҟалаз еиԥш ҳа ҳҿгьы ианыҟала, ҳазегьы ҳаибарыҩны ҳнеины ахәшәтәырҭа ашә ҳалагылоит. Усҟан аҳәынҭқар иаҳхагылоу аҽԥныҳәа иҭара ҳалагоит. Дызҳмыцхраауеи, изыҟаимҵои, аҭыԥ зҳамами, мамзаргьы анҭ аппаратқәа ижәдыруа, зыхә цәгьоу, имаҷу Аԥсны, убри ҳара изаҳзымхеи ҳәа ҳазегьы аҽԥныҳәа аҭара ҳалагоит. Убри аҟнытә хәыҷык аҳәынҭқар иахьа иҟаиҵо ашьаҿақәагьы ҳрыцклаԥшроуп. Ҳара ҳазыҟаҵаӡам, иҳалшаӡом. Шәара ирабжьышәгоит аныҳәа азыҳәаны дасу рыҩнқәа рҿы иаԥыларц. Афон ҿыц аныха иадугьы, насгьы иара ақалақь аҿы инхо зегьы расҳәахьеит, Ашә аасырӡом сара ари ауха аныҳәарҭа. Сшәыҳәоит, еилышәкаа, џьара зҵаарак рымазар, идеилсыркаауеит, иаҳҳәап, џьара ирзеилымкааз акы ыҟазар, убригьы дсырдыруеит. Убри аҟнынтә, иахьа ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала убысоуп ишыҟоу. Абри иааиуа амчыбжь, ари акраҵанакуеит, амчыбжь ду ҳа ҳашьҭоуп. Абри иааиуа амчыбжь азы ирацәоуп аныҳәарақәа имҩаԥаҳго. Аҵас, ақьабз, иара амшаԥ иадҳәалоу, амшаԥы ҳнеиаанӡагьы. Убарҭгьы, иара амшаԥ аухагьы, анаҩсангьы иааиуа аныҳәа дуқәа, абарҭ рызегьы ашә аркны ауп ишымҩаԥаҳго. Ауаа рацәаны иалахәымзаргьы, ҳара ӡатәҵас инаҳгоит уи ауха аныҳәара. Ҳара уи ауха анцәа иҿаԥхьа ҳныҳәоит, шәара ижәдыруеит, иара ақьырсиан ныха аҟныгьы ҳанныҳәо, ажәлар сышьҭахь ауп ихгылоу, ажәлар саԥхьа игылаӡам. Ааи, уи азыҳәаны сара сгылан санныҳәа Анцәа ду иҿаԥхьа, сыжәлар сышьҭахь игылоу рҿахәгьы сҳәоит. Убри азыҳәан убри аанкылахаӡом, убри ауп ихадоу, амшаԥ ауха. Шәара, шәдусҭазаалак қьырсиан зхы зыԥхьаӡо, шәыҩнаҭаҟны, иуаҭаху, ихадоу уаҭах аҟны, аныхачаԥақәа ишәымоу, анан лсахьоума, қьырса исахьоума, абарҭ наргыланы, аԥхьа ацәымза шәыркуеит, шәааидгыланы, шәшьапы шәықәгыланы, абас шәгыланы ауха шәҳацныҳәоит. Иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭазы са схаҭала избаӡом, даҽакы, даҽаӡәы, даҽакала игәы иаанагозар, уи сара сиқәыӡбӡом, нас, досу гәаанагарак ҳамоуп. Иҭабуп идуӡӡаны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп, иҭабуп. Иахьа убасгьы Аҟәа акафедралтә уахәамаҿы Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥган. Анцәа иџьшьоуп абри амчыбжьа, уаҵәы, егьи иааиуа амҽышанӡа ачҳара, абзиабабара, ачымазара ҟамло, ачымазара иҟоугьы ԥсра зқәым шәыдышәкыл. Аӡыхь ҳәа ашәа иҳаҳауа ауахәамаҟны абри аҵакы шәызхәыцуа ихашәҵо Анцәа иҟаиҵааит. Иаҵанакӡом, аиаша аҟаҵараҟны ихазҵо дыҟоуп, ихазымҵо дыҟоуп. Аха уи иаҵанакӡом, иара ус иҟаӡамызт ҳәа. Ус иҟаз, ишыҟаҵәҟьаз ауп ҳа ҳазлацәажәо. Иҟамз ҳа ҳус алаӡам. Аиаша аҟаҵара, аиаша шыҟаз, лабҿаба избаз, иҳарҳәаз, иҳаҳаз, иара ицыз 12-ҩык аҵаҩцәа, ҩыџьа абра иааны Аԥсны, абри дарала ишырбаз лабҿаба, иара иҳақәиҭу Христос, Лазар игылара, Иерусалим иҭалара, иара икыдҵара, икыдхра, игылара. Абри ауп ҵакыс иамоу, ари зегьы ҵакыс иамоу, иааидгыланы иуҳәозар, ԥсра зқәым аус. Ауаҩытәыҩса дақәшәар ҟалоит ачымазара, аха иҟоуп аӡыхь, ԥсра зқәым, абар, шәааи, ишәыдышәкыл, сшьа, сжьы, абри рызегьы уахылатәи ачараҟны иара агәаҟра дақәшәаанӡа иҟалаз, абри сара сгәалашәаразы ҳәа иҟашәҵа ҳәа иреиҳәоит иҵаҩцәа. Дызқәшәараны иҟаз рызегьы реиҳәоит. Абра уи ала ҳаргьы еиҭаҳҳәан ишәаҳҳәоит, абри ихазҵо рацәахо, ихазымҵогьы Фома иеиԥш изымбакәа, аха изымбакәа ихазҵаз иоуп Анцәа илԥха змоу. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы акоронавирус аламырҵәаразы иалагалоуп аԥкрақәа. Иаркуп ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, апаркқәа, амшын аԥшаҳәа рҭаара азин ыҟаӡам. Иабанӡақәныҟәо ауааԥсыра ари аԥҟарра? Ҳа ҳҭнықалақь акарантин аамҭазы аԥсҭазаашьа, Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Ҳазҭоу амза 11 инаркны ареспублика ауааԥсыра ачымазара ҿкы рацәыхьчаразы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада раԥхьатәи иусԥҟа аԥсахрақәа алагалоуп. Уи адекрет ахәҭак инақәыршәаны, ауаажәларратә ҭыԥқәа рҟны ауааԥсыра реиҭанеиааира азин ыҟаӡам, аха ҳара урҭ аԥҟарақәа ҳабанӡарықәныҟәо? Аиҭанеиааиразы аԥҟарақәа зегьы ҳрықәныҟәоит ҳҳәозар, уи мцуп, избанзар ари ачымазара ҳара ҳҟынӡа иааиуам ҳәа ихәыцуа ҳрацәаҩуп макьана. Убас шакәугьы Аҟәа ақалақь аҿы ауаажәларратә ҭыԥқәа рҟны ауаа рхыԥхьаӡара ишагхаз умбарц залшом, аха иҟоуп адәахьы ацәырҵра гәхьаазго, зҟазшьа аԥсахра зцәыуадаҩу. Амҽыша аҽны Аҟәа амҩадуқәеи егьырҭ аҭыԥқәеи рҿы ауаа рыԥшаара уадаҩын, аха иҟан адәқьанқәа рышҟа фатәык-жәтәык аахәаразы аҩны идәылҵуаз, мамзаргьы абанкоматқәа рҿы аԥара амызхуаз. иахьазкуаз. Аҭагылазаашьа ҷыдаан изықәныҟәатәу аԥҟарақәа рынагӡашьа ахәҭакахьала иахылаԥшуеит аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа. Дара ҷаԥшьоит амҩадуқәа реихысырҭақәа рҟны. Шамахамзар, автомашьынақәа ааныркылаӡом аԥсҟы зку аныҟәара ԥҟарақәа еилеимгозар. Ақалақь аҿы ареспублика зегьы аҟны еиԥш аусура аанкылоуп ауаажәларратә транспорт. Уахгьы-ҽынгьы аус руеит атаксиқәа, убасгьы аус руеит ахәшәтәырҭақәеи ахәышәтәырҭақәеи афатәҭирҭақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишдыру, атәылақәа жәпакы ирылацәаз ачымазара ҿкы аӡәы иҟынтәи даҽаӡә иахь имарианы ииасуеит. Уи аҽацәыхьчаразы ауааԥсыра ирылаҳәоуп аԥҟаррақәа. Ауаа рацәа ахьыҟоу аҭыԥқәа рҭаара мап ацәкра, лассы-лассы анапыӡәӡәара, аҩны аҟазаара. Иара убас хәарҭара аланы иԥхьаӡоуп амедицинатә сабрадақәа рныҟәгареи антисептикқәа рыла анапқәа ррыцқьареи. Аха арҭ ахархәагақәа разымхар аҟоуп зехьынџьара. Ас еиԥш аҭагылазаашьа аан ҳтәыла ауааԥсыра аӡәырҩы имҩаԥырго иалагеит еиуеиԥшым агәыҳалалратә акциақәа. Зхатә гәаԥхарала амедицинатә сабрадақәа ӡахны ауаа ирныҟәыргаларц ҳамҭазы ирызҭо, насгьы антисептикқәа зшо ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Коронавирус цәырҵижьҭеи ахәшәҭирҭақәа рҿы зегь реиҳа изыдҵаало амедицинатә сабрадақәеи антисептикқәеи ракәхеит. Урҭ абжьааԥнеиԥш унарыдыххылан ишузаамхәогьы, урышьҭалар иахьырҭиуа уԥшаауеит. Аха ҳара ҳанҵамҭа зызку антисептикқәеи амедицинатә сабрадақәеи хәыда-ԥсада изшо гәыԥҩык ҳтәылауаа роуп. Ачымазара аҽацәыхьчаразы ауааԥсыра ирхарҵо амедицинатә сабрадақәа ҳрылацәажәозар, Аԥсны жәлар акарантин анрылаҳәа аамҭазы урҭ рыӡахреи ршареи знапы алаку маҷҩым. Дара дыруаӡәкуп аԥсуа модельер, адизаинер Мрамза Марыхәԥҳа. Лара аӡахра дазҟазоуп, илӡаххьоу амаҭәақәа зшәызҵои, урҭ рыӡбахә заҳахьои аӡәырҩы ыҟоуп. Ҳтәылаҿы коронавирус иахҟьаны ас еиԥш аҭагылазаашьа анышьақәгыла, лара илыӡбеит излалылшо ала ҳауаажәлар дрыцхраарц. Раԥхьатәи амш инаркны акарантин инҳаларҳәаз аамышьҭахь, сара сателье хәыҷы ашә сыркит, аха аҳәара сырҭеит арҭ амаскақәа рыӡахра, аурыс ҳәынҭқар ара аҳәаа зыхьчо иҟоу Аҟәа 500 цыра рзысӡахит. Уи аамышьҭахь спубликациа Facebook раԥхьатәи аамышьҭахь исзаст Гәдоуҭа аҿар рхаҭарнакцәа рыбжьара еиҿыркаауа агәыҳалалратә акциа. Ара исыдыркылт абаа, аӡахра салагеит дара рзыҳәан, уи Гәдоуҭа нас иаҳа уа иршоит рҳәеит. Сганахьала уажәшьҭа аҩны исылшо ала, хәыҷызаргьы сус ауаа ирыхәозар ҳәа акы сгәыӷуеит, убри аҟынтә аӡахра саҿуп. Аԥсны акарантин рылаҳәоижьҭеи асабрадақәа рыӡахра саҿуп, аха иҟасҵо ахӡыргара акәӡам хықәкыс иамоу. Ауаа сызрыхәозар ҳәаноуп ари аус сзаҿу, лҳәоит амодельер. Ҳтәылауаа ргәабзиара ахьчара иазхәыцны асабрадақәа ӡахны ршара иаҿу сара аӡә заҵәык сакәӡам, уи зыбжьы ақәзыргаз ԥыҭҩык ыҟоуп ҳәа азгәалҭоит Мрамза. Са сыда ара исыдгыло ыҟоуп, са сеиԥш иҟоу ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, рыхьӡқәагьы сҳәар ҟалоит, хаҭала Илона Пипиа, Кама Пилиа, Кама Саманџьиа, ара исзымдыруагьы рацәоуп, аха уеизгьы аидгылареи агәыҳалалреи, насгьы аицхыраара ҟаҵаны абас еиҿаҳкаауеит. Мрамза Марыхәԥҳа аӡахра акәамаҵамақәа зегьы лдыруазар, анаҩс зыӡбахә шәаҳҳәо асабрадақәа зӡахуа аволонтиор занааҭла ддукатуп. Ека Аҩардан азиндырра ахырхарҭа иаҵанакуа азҵаарақәа еиҳа илзааигәоуп, аха ус шакәугьы, лара илыӡбеит асабрадақәа рыӡахра далагарц. Убри аан иазгәаҭатәуп уажәаԥхьа Ека аӡахра лнапы шалалымкыцыз. Перед тем, как объявили карантин и стало известно, что коронавирус нас может страну охватить, мне пришла мысль обезопасить своих близких, как бы раздать им маски. Но проблема была очень большая с тем, чтобы достать эти маски, и я решила изготавливать их сама. Поскольку я раньше никогда не занималась изготовлением масок, я по образованию юрист, мне было это сложно как бы сделать. Но Господь в нужное время открывает таланты и возможности для того, чтобы что-то сделать в любой трудной ситуации, за что я ему и благодарна. Акарантин мҩаԥысуеит, убри аҟнытә Ека иҟалҵо асабрадақәа лхала урҭ зҭаху ауааԥсыра иганы ирзаанлыжьуеит. Аханатә дара рыӡахра саналага, сара исымаз абас схы иасырхәон, аха ианынҵәа, уи ала исыцхраазгьы ҟалеит ҳәа азгәалҭоит аволонтиор. Изначально я нашла у своей знакомой резинки, и у меня были самой новые простыни, из них я стала шить. Потом, когда они закончились, а необходимость в масках возросла, я уже бросила клич в Инстаграм, и все неравнодушные люди отозвались, и большое количество людей вот приносят мне ткани, резинки, из которых вот я в настоящее время изготавливаю. У меня проблема с распределением трудовых своих ресурсов, поэтому мне хочется много успеть сделать. И бывает, до 4 утра я шью. Но поскольку я, ну, не специалист в этом деле, возможно, у меня это медленно получается, поэтому сейчас не могу сказать в определённый день, сколько я сшила, но в общем около 300 масок я пошила. Работаю и одновременно принимаю заказы, записываю, потом распределяю в пакеты по адресам и развожу людям. Совершенно вообще в разные места, в Яштуху, на Почтовую, на Гумистинскую, в общем, разные адреса я развожу людям. Лҭаацәеи урҭ рнаҩсгьы изҭаху зегьы асабрадақәа рзыӡахра лнапы алакуп хәҩык ахәыҷқәа ран Иулиа Фадеевагьы. Лара лусқәа зегьы дырхашәаланы асабрадақәа ҟалҵоит. Идея такая пошла после того, как я сама не смогла достать маски, так как у нас швея, у неё было очень много заказов. На тот момент я сама не имела маски, я в ужасе была, так у меня самой пятеро детей, и без масок просто это, ну, это был шок, и что нет масок, не выйти на улицу. И пришла такая идея, я села сама, решила пошить своим детям. Из того, что я пошила, ткань стоит всего лишь копейки. И можно пошить с неё кучу масок. Я поняла, что можно сделать доброе дело, так как, потому что мне делают очень многие люди, очень много доброе делают, так как у меня пятеро детей, на данный момент у меня сегодня по инвалидности двое детей. И очень много людей, когда я нуждалась в чём-то, не проходили мимо. И я могу тоже так же помочь другим людям. Иулиа еиҭалҳәеит лара илӡахуа ԥшшәыла еиуеиԥшым асабрадақәа рзы аамҭа анылыԥшаауа, насгьы изҭаху хәыда-ԥсада ишырзылшо. Когда мои дети либо играются, либо спят, в тот момент я начинаю шить эти маски. Либо мои дети садятся вместе со мной тоже, помогают мне, поддают, или иголку, нитку оденут. Бывает, я их настрою, и они вот играться хотят, на улицу не могут выйти, потому что я боюсь лишний раз их выпускать. И они тогда садятся со мной, и я вместе с ними шью. В день свободно я могу до 50 масок сделать. Своим знакомым я звоню, говорю: «Вы достали маски?» «Нет, не достали». «А у меня есть маски, приходите, я вам дам». «У тебя есть?» «Да, я пошила, приходите». Я даю им, они дают своим родственникам, родственники своим знакомым дают. И вот так вот даю. Для меня, наоборот, радость дать людям то, что им нужно. Если кому-то нужно, пожалуйста, звоните, приходите. Иара убас аҿкы аҽацәыхьчаразы ауааԥсыра ахархәара рырҭоит антисептикқәа, иҟоуп ахәшәҭирҭақәа, урҭ ҳтәылауаа иахьырзыршо. Мшыбзиақәа. Антисептик шәымоума? Исышәҭ, иҟалозар. Иҭабуп даараӡа. Лекарь аҿы антисептик хәыда-ԥсада ауаа ирзыршоит, абас еиԥш иҟоу аԥаҭлыкақәа ирҭаҭәаны. Аԥҭекахь инеины антисептик зго ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым, урҭ ирырҭо нымҵәарц азы антисептик аԥаҭлыка хәыҷқәа рахь реихшара иаҿуп. Ҳара арахь иаҳзааргоит, ҳара иҭаҭәаны, аԥаҭлыкақәа ирҭаҭәаны ишаны ираҳҭоит. Егьыс иҟазҵо иара, ҳара ҳаԥҭека аиҳабыра, аиҳабацәа хҩык аҷкәынцәа, Дамеи Занҭариа, Асҭамыр Гәыниа, Алхас Џьынџьал, нас иҵегь гәыԥҩык аҷкәынцәа ыҟоуп, убырҭ зегьы еицхырааны, рхала иҟарҵоит, абутылкақәа иҭаҭәаны арахь иаҳзааргоит, 5 литрак зкуа. Аԥхьа дара уахьынтә иҭаҭәаны иаҳзааргон, аха нас ихьӡаӡомызт зегьы, арахь иаҳзааргоит аӡӷабцәа ҳара, абас иааҭаҭәаны, ихшаны иааиуа зегьы ираҳҭоит кака-кака. Аҷкәынцәа хԥа-ԥшьба усбарҭа рҟан иршахьеит, иганы ирырҭахьеит, сызлаздыруа ала. Антисептик зго ауааԥсыра ракәзар, иазгәарҭоит излауа ала ачымазара рхы шацәырыхьчо. Иацы исаҳан абри иахьа сааит. Уи сашьҭан изымбаӡеи сара. Ателевизион аҟны ҳазыӡырҩуа ҳаҿуп. ҳхы ҳаҽуа ҳалагеит. Аԥҭека аусзуҩцәа ражәақәа рыла, азныказ антисептик ашара иахьӡомызт, убриаҟара ауаа рацәаҩны иадҵаало иалагеит, аха уажәы еихьеибагӡоит. Антисептик хәыда-ԥсада ашара аринахысгьы иацҵахоит, уи аҿы аиҵахара ҟалаӡом. Убри аҟнытә ауааԥсыра ирымоуп алшара ачымазара аҽацәыхьчаразы уи хархәара аҭара. Ианраҳа зегьы ааиуан, ирҭахын зегьы, ҩба-хԥа зҭахыз дыжәбарын, ак заҳҭарыз агәынамӡара роуан, мышкы заҵәык аиҵахара ҳауит, изҭаҳҭәо зегьы, нас аҷкәынцәа иахьӡаны изҭаҳҭәозгьы зегьы еиқәдыршәеит, уажәшьҭа аиҵахара ҳәа акгьы ҳамаӡам. Иара ианыҟаҳҵа, абас ианаларгала аҷкәынцәа Инстаграм аҿы ирылаҳҳәеит зегьы, нас изаҳаз зегьы иаауан. Шьҭа иаҳа хәыҷык имаҷуп нас иааиуа ауаагьы. Иара убас ари акциа иҵегь иацҵахоит, ҳаԥҭека аиҳабацәа рхарџьала иаархәеит 1500 литра аспирт, иҵегьы ихаҳшалоит, иҭаҳҭәалоит, ауаа иааиуа зегьы ираҳҭалоит ҳамч ахьынӡалшо. Ибзиан иаҳдыруеит нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳазҭагылоу аамҭазы агәыразреи ақьиареи аазырԥшуа зегь рыӡбахә шаҳзымҳәаз, аха дарбанызаалакгьы гәыкала даҽаӡәы изыҟаиҵо анцәа имбар залшом. Абасала, асабрадақәа рыӡахроума, антисептикқәа рыҟаҵараума, зҭагылазаашьа уадаҩу ауааԥсыра афатә рызшароума, досу имч зықәхо ҟаиҵар, Аԥсны жәлар аҿкы чымазара рацәыхьчара еиҳа имариахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа ҷыда шалагалоугьы, еиуеиԥшым анхамҩатә усмҩаԥгатәқәа хацыркуп. Илауҵаз ауп иааурыхуа рҳәоит, акарантин ашьҭахьгьы аԥсҭазаара аангылаӡом. Ааԥынразы анхамҩатә усқәа ираамҭоуп. Иарбан усмҩаԥгатәқәа инагӡоу уи азы иахьа? Далацәажәоит ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Амиран Какалиа. Мчыбжьык аҟара ҵуеит, уи аԥхьагьы аизара ҳаман, МТС-қәа бжьба ыҟоуп Аԥсны, Гагра инаркны Галанӡа, араионқәа рҿы зехьынџьара. Уаҵәы еиҭах хәашаҽны аизара ҳамоуп асааҭ 11 рзын, ара иаауеит адиректорцәа, МТС-қәа рхаҭарнакцәа, аицәажәара ҳамоуп, ԥсыхәа ахьынӡамоу абри ацәаӷәареи алаҵареи рзы ртәы ахә иахьынӡаҳзырмаҷуа. Иацы ҳаҟан Гәдоуҭа, уа ацәаӷәарақәа цоит, анцәа иҳәозар, маи мза азыҳәан алаҵарақәа ирылагоит, 100 гектарк инарзынаԥшуа уаҟа ирцәаӷәахьеит. Гәылрыԥшь араион мчыбжьык аахыс иаҿуп ацәаӷәарақәа, Очамчыра араион убыс иаҿуп. Уаҵәы еиҭах ара аспециалистцәа дәықәаҳҵоит, Гал, Тҟәарчал иҟоу аҭагылазаашьа иахәаԥшуеит, АМТС-қәа зегьы-зегьы еиқәшәоуп аусура азыҳәан. Ақыҭаҿы инхо ауаа адгьыл иқәаарыхуа, даараӡа аҭагылазаашьа гәаҭаны ҳаихароуп, зегьы ҳаицхыраароуп иахьынӡаҳалшо. Иахьазыҳәан ареспубликаҿы иҟоу атракторқәа, ацәаӷәагақәа, ачалтгақәа ишәызхома атехника? Атехника ҳара иҳазхоит, уажә убыс иҟалар ҟалоит, еиҳарак Гәдоуҭа араиони, Очамчыра араиони, Галагьы, ҳҳәап, ус атехника зымхо иалагар, ҳара егьырҭ араионқәа рҟынтәи атехника ииаганы иҳаргылартә еиԥш еиқәшәоуп зегьы-зегьы. Ацәаӷәагақәа, акәаҭанқәа, атракторқәа еиқәшәаны иҟоуп. Аҩбатәи азҵаара ишьҭаҳхырц иаҳҭаху, иара иҟоу Аԥсны абри абты, мармалташьтәы иахҟьаны, нас егьырҭ еиуеиԥшым аҵиаақәа ықәызхуа, шәаԥыџьаԥ ықәызхуа, ашәырқәа ықәызхуа, ҳара аҽазыҟаҵара ҳаҿын, ҵыԥхынтәарагьы ҵыԥх аус аауеит. Жәларбжьаратәи аорганизациақәа иазгәарҭеит, ҳаргьы иазгәаҳҭеит, абты Аԥсны 44% рыла еиҵахеит егьырҭ ашықәсқәа раахыс. 16-тәи ашықәс, 17-тәи, 18-тәи ашықәс рзыҳәан. Аусмҩаԥгатәқәа рацәаны иӷәӷәаӡаны иҟан. Урыстәылатәи Афедерациа ақыҭанхамҩа аминистр ҳареи ҳаизыҟара даараӡа ибзиоуп. 2019 шықәса азыҳәан, декабр азыҳәан аԥара ҳзоурыжьит. Убри 15 миллион рыхә ҳара дара иҳарҭаз аԥарала ахимиа аахәаны ишьҭаҳҵеит, ара асклад аҿы ишьҭоуп. Ҩба, абас аҭагылазаашьа ҟало ианалага, ашәҟәы ҳҳәеит, ҳарҳәеит, абри иҟоу ҳзымхар ҳәан ҳшәоит, иҵегь иацҵаны иҟашәҵа рҳәан, ҳамҭас гуманитартә аҳасабала 5 тоннак еиҭах иаҳзааҭин, иақәаҳхын асклад аҿы ишьҭоуп. Убарҭ ахәшәқәа зегьы-зегьы хәыда-ԥсада ақыҭауаа ираҳҭон. Ақыҭауаа мацара ракәӡам, афермерцәа, аҵәа зааӡо, араса зааӡо, абас еиԥш. Уажәы иаарласны анапаҵаҩра ҳамоуп, абри Хуснуллин ҳәа ҿыц аԥыза министр ихаҭыԥуаҩ, убри иҿы иахьа инаргаран иҟоуп ақьаад, мап ацәырымкӡеит, ушьҭа напынҵароуп иаҭаху, 117 миллион аԥара азоурыжьит аурысқәа, абри амармалташь ҵәыуа ҿагыланы, иаҭаху зегьы-зегьы убраҟа, ҳара ишаҳҭахыз еиқәшаҳаҭны, 27 февраль азыҳәаны аделегациа сыманы Урыстәыла ҳцеит, Минсельхоз аҿы убраҟа аиқәшәара дуӡӡа ҳаман, ҳара инаҳгаз абри аусмҩаԥгатәқәа ҳгәы иҭоу ҳәаны мап ацәырымкӡеит. Аԥсны аҭагылазаашьа уадаҩ аамҭазы иазгәаҳамҭарц ҳалшом ақыҭанхамҩатә ааԥынтәи аусурақәа рнапы шаларкыз ҳтәыла араионқәа рҿы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Гәдоуҭа араион аҟны иҟарҵаз анҵамҭа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирҿырԥшны иахьа Гәдоуҭа араион аҟны гәахәарыла иуҳәар алшоит ааԥынтәи амхтәы усурақәа бзианы ишымҩаԥысуа. Ҳәарада, уи анырра анаҭеит ицәырҵыз аҿкы бааԥсгьы. Ауааԥсыра еилыркаауеит, аҳәааҿы аҭагылазаашьа еицәахар шалшо, убри аҟнытә ирацәаҩуп ақыҭанхамҩа иацәхьаҵны иҟаз, ҩаԥхьа уи иазыхынҳәыз. Заанаҵы имҩаԥгаз аҽазыҟаҵаратә усқәа ирыбзоураны, иахьа Гәдоуҭатәи амашьына-технологиа станциа аҟны 20 инареиҳаны атракторқәа есҽны ацәаӷәара иаҿуп. Убри аҟнытәгьы, ҵыԥх иаҿырԥшны сынтәа акыр еиҳауп ақыҭақәа ирцәаӷәахьоу адгьылқәа. Ас еиԥш аиҿкаара рыхәҭаа ду алоуп Лаврент Сақаниа напхгаҩыс дызмоу амашьына-технологиа станциа аусзуҩцәа. Ҵыԥхтәи аамҭазы аан абыржә иахьатәи амш азы иуԥхьаӡозар, 30 гектар ҳцәаӷәаны ҳаҟазар, уажә иахьа 150 гектар инеиҳаума ҳәа иаҳцәаӷәахьеит. Даҽа ҩба-хԥа мзы уаанӡагьы сгәы иаанагоит, иҵегьы иаҳцәаӷәап ҳәа. Ҳтехника еиқәшәоуп, 24 рҿынӡа атехника аусура иҭыҵуан, нас иҭыҵуа зегьы ус, аҷҷаҳәа имгьежьыргьы ҟалоит, аха иԥҽыргьы уаха иааины аремонт ҟаҵаны, нас уажәшьҭан ҳаихьӡоит ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Иахьа са излазбоз ала аусура ҳауаажәлар залагаз, убри ҳадгьыл иқәҳархыз ауп ҳарҭ ҳныҟәызго, амҩагьы ҳақәызҵо. Убри аҟнытәи иахьа ҳадгьыл ашҟа ҳаиасроуп. Аҳәара шәысҭоит, ҩнапыкла иаҳкып иахьатәи ҳаԥсҭазаара амҩа иқәҳҵарц азыҳәан, ҳаԥсуара шьҭаҳхырц азы. Арҭ амшқәа рзы анхацәагьы рылшо ҟарҵоит, иҟоу амш бзиақәа рхы иархәаны рымхқәа рылаҵаразы. Ҳнымхар ҟалом, ԥсҭазаара бзиа ҟалом, цәа иҟаиҵааит, Урыстәыла дуӡӡа иҟоу ишәаҳауоуп. Аԥсуа жәлар абзиа шәықәзааит, ҳанхароуп, ҳанҵароуп, аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп, аха бзиа ҟалом, цәа иҟаиҵааит. Акы шәацәам, шәа рызегь ҟалоит, аԥсҭазаара ҟалоит, ауаҩра ҟалом, цәа иҟаиҵааит. Ҳанхароуп, ҳанҵароуп, аамҭа бзиа ҳаланы ҳәа, цәа иҟаиҵааит, бзиа шәақәзааит. Иазгәаҭатәуп иара убас ҳазну аамҭазы Гәдоуҭа араион Лыхни Дәрыԥшьи ақыҭақәа рҟны еиқәханы иҟоу ачаирҭақәа рхырффара ишаҿу. Ажәакала, ааԥынрагьы иқәнаргылоит иара ахатәы дҵақәа. Оҭар Лакрба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абар хымшуп «Сад памяти» захьӡу акциа мҩаԥысуеижьҭеи Аԥсны. Ари аҩыза аусмҩаԥгатә азкуп Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҟны иҭахаз ргәаларшәара. Аҵлақәа реиҭаҳара хацыркын мшаԥымза 9 рзы Аҟәа, адырҩаҽны иацҵан Агәыӡера аҳаблаҿы. Мшаԥымза 11 рзы ари акциа наӡеит Кәтол ақыҭа. Иуа Кәаӷәаниа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ ашҭаҿы зынӡа еиҭаҳахоит 30 инарзынаԥшуа ашәырҵлақәа. Иахьазы аҵлақәа зегьы реиҭаҳаразы алмыршахеит акарантин инамаданы. Макьаназы урҭ еиҭаҳахоит ауаа рбаҳчақәа рҟны, нас ииагахоит аҭыԥ ахь. Ари аҩыза аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит аиааира аволонтиорцәа Геннади Ҵлаиа, Беслан Тапаӷәуа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, Кәтол ақыҭа инхо Ҭамаз Тапаӷәуа, Гәырам Берзениа. Еиҭарҳауаз аҵла риҭеит Очамчыратәи араионтә еизара адепутат Џьон Тапаӷәуа. Ари аҩыза акциа хымԥадатәиуп ҳәа иазырыԥхьаӡоит иара алахәылацәа. Еиҵагылоу аҿар ашкол хәыҷқәа аҭоурых рхамышҭразы абиԥарала еимырдаларц азы. Иԥсҭазаара далҵит ажурналист, Асовет Еидгыла ажурналистцәа реидгыла алахәыла, Аԥснытәи ажурналистцәа реидгыла алахәыла, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара акавалер, жәлар рсахьаҭыхыҩ ҳәа ахьӡ зыхҵаз Леонид Нестор-иԥа Черқьезиа. Ажурналистикаҿы акыр аџьабаа збахьаз Леонид Черқьезиа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы аус иуан Тҟәарчалтәи ателехәаԥшраҿы. Иара давторуп 2003 шықәсазы иҭыҵыз «Тҟәарчал 413 мшы аблокадаҿы захьӡу ашәҟәы. Аибашьра анеилга аус иуан агазеҭ «Республика Абхазиа» ахатәы корреспондентс Тҟәарчал араион аҿы. Ажурналист изанааҭ адагьы иара дазҟазан амҿлых аҭаԥҟара. Анаҩс иара ихҵан жәлар рҟаза ҳәа ахьӡ. Уажәы есымчыбжьатәи арубрика «Ахҭысқәа рцашьа». Адунеи аҟны имҩаԥысуа, еиҳа азҿлымҳара змоу ажәабжьқәа ажурналист Оҭар Лакрба иҟынтәи. Хәылбзиақәа. Адунеи ахаҵәа агәыргьынҿк иаанарԥшыз рацәаӡоуп. Зегь раԥхьа иргылан иарбан тәылоу иаҳа змедицинатә ҭагылазаашьа бзиоу, иарбан милаҭу зыжәлар ргәабзиара ахьчара иазхиоу, аиҳабыра рҳәатәы хыҵаны аҩны итәоу. Иаҳбеит иара убасгьы аҿкы бааԥс гәаралеижьҭеи зыуаажәлар аҩныҟа иҩназымцалаз апрезидентцәа, даагозар Белоруссиа ахада Александр Лукашенко. Уи итәылаҿы ажәлар аус руеит, аҿар аҵара рҵоит, ампыл иасуеит ачемпионат мҩаԥганы. Убри аамҭазы иаҳбеит иара убас еиду Америкатәи Аштатқәеи Европеи рхаҿсахьа иашаҵәҟьа. Ибзианы ишәгәаламшәои, Америкеи Европеи рыӡбамҭала Европатәи Аидгыла аиҿкаара шырҭахыз егьшаԥырҵаз? Тәылак ашәарҭара иҭагылар баагәарак еиԥш ишадгылоз? Иабаҟоу уи зегь уажәы? Иахьынтәааз рзымдыруа иаацәырҟьаз ачымазара аҿкы иааиԥхьны ирттеит аиашьареи аиҩызареи иазышәаҳәоз Европатәи атәылақәа, арратә блок НАТО. Америкатәи Аштатқәа аҿкы иацәшәаны Европа канажьит. Изҿузеи иахьа Европатәи Аидгыла аҳҭнықалақь Брюссель? Уаҟа итәоу ачынуаа уаанӡагьы ирдыруан иаԥырҵаз аидгыла нҵыра дук шамамыз. Аха ирцәагозеи? Ибеиоу атәылақәа рҟынтәи аԥарақәа еизыҳәҳәаны Брюссельҟа аиагара иаҿын, Европаҟа еихаз ахҵәацәа аланыҟәыргошәа ҟаҵаны. Иабаҟоу урҭ ахҵәацәа иахьа? Иахьдыртәаз, иахьдыргылаз ӡәыр идыруама? Раԥхьатәи ашьаҿа ҟанаҵеит Британиа ду. Уи Европа иалҵит, рԥарақәагьы дыргьежьит. Абар уажәы Италиа, зегь реиҳа аҿкы чмазара заахаз агәыларатә ҳәынҭқаррақәа рахь аҳәара ҟанаҵеит, хәшәла акәзаргьы цхыраарак роурц. Ироума аҭак? Мап, ирмоуӡеит. Амедицинатә сабрадақәаҵәҟьа рышьҭра мап ацәыркит. Ари хашҭра зқәым чарҳәароуп, рҳәеит Италиа иқәынхо ажәлар. Италиа ацхыраара роуит иахьазыԥшымыз атәыла аҟынтә. Уи Урыстәылатәи Афедерациа аҟнытәоуп. Идәықәырҵеит уахь шәҩыла аҳақьымцәа, амедицинатә маҭәарқәа, афатә аалыҵқәа. Ари аҩыза ацхыраара зауз Италиа аԥыза-министри апарламенти дҵаны иқәдыргылеит Европатәи Аидгыла арратә блок НАТО иалҵразы. Урыстәылантәи ацхыраара Америкатәи Аштатқәагьы роуит, аха уаҟа ирҳәац рҳәоит, Урыстәыла аекономикатә санкциақәа ишырҭагылаз ирҭагылазароуп ҳәа. Абас иҟан ахҭысқәа рцашьа иҳаҩсуа амчыбжь азы, иаҳбап иҟало иааиуа амшқәа рзы. Абас иҟан иаҳхысыз амчыбжь азы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Иааиуа амчыбжь иаҳзаанаго ажәабжьқәа абзиара иатәызааит. Аҩны шәыҟаз, шәреиҷаҳа шәааигәа иҟоу ауаа, абзиараз иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.